Ya Habib, ya Habibi, ya Habibi, kaifa ashqa wa adha wa fuadi qad bada bani bani zala. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ibadika shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad kana ma'i fil jannah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu dzalika minasy syahidin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al mukarram wal muhtaram, yaitu Al Ustaz guru kita, Ayahanda Guru Mastur. Al mukarram wal muhtaram, pengatur acara, yaitu Akhina Haji Mawartu. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, bapak-bapak, dan juga ibu-ibu, serta rombongan maulid yang ulun cintai. Alhamdulillah, puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selalu mencurahkan rahmatnya kepada kita berupa kenikmatan umur, sehingga kita dapatlah bersama-sama pada saat ini yang berbahagia pada malam ini, yaitu dapat menghadiri acara peringatan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dengan kudrat iradatnya jualah, semoga dengan kehadiran kita pada saat ini, pada malam ini, menjadikan dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, selamat dunia dan akhirat. Salawat dan salam tak lupa kita haturkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang terus kita persembahkan salawat dan salam. Semoga kita semua dapat syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dunia ini, dapat berkat, kelak di akhirat mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum ulun mengisikan tauziah pada ini malam, terlebih dahulu ulun minta ampun dan maaf kepada hadirin wal hadirat, wabil khusus kepada panitia yang memintakan kepada ulun untuk mengisikan yaitu acara dari acara yaitu peringatan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena mana kita sama mengakui bahwa manusia ini tidak luput dari salah dan khilaf. Rasulullah bersabda, "Al-insanu mahallul khata'i wan nisyan, la yusammal insan illa bin nisyan." Tidak dinamakan manusia kalau kada tasalah dan terkhilaf, kecuali orang yang tasalah terbaik, terlebih baik minta ampun dan Maaf. Jadi ulun sebelumnya minta maaf karena malam ini kada menyangka jua. Nah, cuma ada minta isiakan di siang tadi. Cuma ulun kada napa-napa nang diisiakan. Isiakan banyu kada ada. Cuma kaingatan saya ya, Pak, apa guru kita Mastur tadi, malam ini malam bergembira aja sih. Malam dingin kita mah guringan kan. Alhamdulillah, di mana-mana apabila datang bulan Maulid, para umat Islam kada ketinggalan, mulai di kota sampai ke desa, sampai ke Tambakang, kada ketinggalan umpat merayakan, memperingati yaitu Maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di langgar ini kada tertinggal setiap tahun. Lah, mudah-mudahan terus menerus. Itu napa buktinya kita, buktinya kita sabarataan di kampung Tabakang ini, mulai nang halus-halus sampai nang tatuha, yaitu cinta lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buktinya cinta napa? Mereka kita semua dapat hadir di sini barataan. Itu buktinya cinta. Nya kada cinta, mungkin apa alasan, kada mungkin kita ada tahu. Cuma nang hadir ini nyatanya cinta. Lalu bergembira. Tadi bergembira, ada nang diputik tadi boleh. Ini menganang daripada perkataan di kitab I'anatut Talibin. Al-Imam As-Sayuti As-Saqati berkata di dalam kitab I'anatut Talibin, "Man hadara fi qiraati maulidi kana hadara riyadul jannah." Barang siapa yang menghadiri peringatan pembacaan maulidku Rasulullah, maka kanat baginya adalah, kana itu adalah artinya, inya itu apa? Berada di dalam kebunnya surga. Jadi alhamdulillah malam ini ada kabun surga. Kabun surga itu napa nang diputik beturun saurang. Tadi mamutik daunnya, tapi daun apa tadi? Duit diputik. Itu satunya apa? Urang berarti belebihan beduit. Alhamdulillah kawa. Nah, jadi bila ada kelebihan duit, andaki jua malam ini. Ini sudah imbah lawa lagi habis dah. Jadi, cuma sayang cakanya nang habang andaki. Bintang rumawar nang kami andaki nang habang. Kita dulu nang mencatuk tarbang maambil dia. Kamarian diintainya sudah. Mudah-mudahan jua gembira. Itu menjadi saksi di dalam kabun surga. Jadi siapa nang maambil, ulahnya pipikat, buatnya kantong, kada malihat lagi urang. Ini ulah pipikat sampai setahun, ya, diungkai pulang. Insya Allah kada pagit duitnya. Jujur kan? Maksud ulun tuh kada sampai habis di tangan duitnya, diulah pipikat. Bibinian handaknya menjangkau, cuma jauh tadi aja. Cuman nang laki ada sini jangkauakan, jar nang laki. Adakah menjangkauakan? Itu salah satunya daripada perkataan Imam As-Sayuti As-Saqati dalam kitab I'anatut Talibin. Siapa yang menghadiri peringatan Maulid Rasulullah, makanya sama dengannya menghadiri, wah, kebun tu bahasa wahini teman kan, apa wahini lain teman tu apa? Kiranya urang nang ka kota tadi, nang model apa? Apa ngarannya nang model piknik lain jua wahini, lain piknik, nah, piknik tu dulu, apa wahini? Nang kaya kasang bujur tu napa? Hah? Rekreasi kan apa? Wisata lah. Masuk ke dalam sana. Nah, jadi tanda-tandanya kita cinta kepada Rasulullah, tandanya cinta mahabbah min alamati ta'zimi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daripada tanda alamat cintanya kita ini mengagungkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, al-farhu bilaili maulidi. Orang itu selalu, al-farhu itu apa? Gembira. Ya, tadi dia guru tadi gembira. Gembira di dalam orang perayaan pada ketika maulidku di Rasulullah. Jadi gembira kita. Itu tandanya orang cinta kepada Rasulullah. Yang pertama, orang tadi nah abal al-farhu bilailati waladati. Orang tu lahir malam kelahiran Nabi ini gembira terus. Bila ada bamaulidan gembira terus, sanang terus hati. Sanang apa? Kita ini di sini seakan-akan silaturahim yang pertama, datangan ke langgar Nurul, Orang Islam pertama silaturahim, kedua bertatap muka. Pada syariatnya bertatap muka nang ada-ada wajah kita barataan, namun pada hakikatnya kita menatap mukanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi dibawa marhaba tadi datang sidin. Di mana anunya, syairnya? An-Nabi ya hadirin, i'lamu ilmal yaqin, anna rabbal alamin faradas salawati alaih. An-Nabi sallu alaih, salawatullahi alaih, wa yanalul barakah kullu man sallu. Kullu man, tiap-tiap orang yang bersalawat pasti dapat berkat Rasulullah. Berkat ini yang kita cari, berkat umur, berkat apa ngarannya, rajaki, mudahan berkat sabarataan. Di kampung kita Tambakang mudahan berkat dengan adanya memperingati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nomor dua, qiraatu maulidi. Orang tuh katuju membaca maulid Rasulullah. Zamannya Rasulullah, zaman Sayyidina Abbas, ada bahari dikisahakan orang tuh pian lagi asalnya napa sebelumnya datang bulan maulid, inya tadi katuju minuman. Itu apa minuman apa? Alkohol. Itu apa? Mengawani jin. Jinet kah? Itu tambah lagi ada dulu kan di narkoba, whisky, brandy, zamannya atau arak lah, minuman orangnya. Imbah minuman katuju bajudi inya tadi. Nah, sampai datang bulan Maulid, bacanya surangan, batobat dahulu inya, betul. Dikarjanya sambahyang, dikadanya sambahyang. Imbah tu pulang apa? Inya maulidan surangan dibacanya aja, siang malam kadada. Penting baca tarus surangan, marhaba saurang, manyahut saurang. Surangan tadi pang, sampai sabulanan kada mamandakannya, tasampuk bulan. Mulai hidup sahari haja nang sampai akhir bulan apa? Maulid baca surangan, bakia urang kah kada, nang penting baca saurang. Bamit kah kada, nang penting baca saurang inya. Apa akhirnya apa? Pamata, pamata, maka mati. Imbah mati tadi lalu ada yang mamimpi inya ni malihat inya ni di dalam surga. Berkat apa? Cinta lawan Rasul. Mudahan dalam surga barataan kita ni nah. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya man lahu jahu indallah, innal musyri'ina qad ja'u li dzanbi yastaghfirunallah. Minta ampun dengan berkat Sayyidi Rasulullah, maka diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kada boleh kita baca maulid, mungkin kena ada apa kada pulang. Yalah, ini kan berkat Rasulullah kan masuk surga sidin tadi. Nomor tiga, al-qiyamu inda zikri maulidi. Maulid artinya ada nang dibaca, ada nang ceramah. Kaya buku Maulid Ad-Diwa itu dibaca maulid jua. Nah, sabujurnya situ nang ceramah tadi dibaca arti-artinya daripada rawi. Cuma handak mandangarakan napa ulun sampaiakan, mudahan ada manfaatnya. Ulun kada bisa jua, nah, nang mana yang ingat aja ulun bacaakan lah. Nang kada ingat ulun lupa berarti. Nah, jadi al-qiyam inda zikri, yaitu ketika marhaba, ketika berdiri menyabut namaku, ya Rasulullah. Ya kalau itu marhaba, napa? Marhaba, ya marhaba. Selamat datang, selamat datang. Siapa nang datang? Rasulullah. Napa artinya datang Rasulullah? Yakin kada? Dengan ilmu, ilmu ya, yakin tadi. An-Nabi ya man hadiya, apa? An-Naba. Nah, jadi itu, ilmu, ilman, dengan ilmu yakin Rasulullah hadir. Jadi hadir Rasulullah dan selamat, apalagi sampat melihat Rasulullah, alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan kita sebelum meninggal wafat, artinya kembali ke alam akhirat, mudahan sempat bertemu lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan bertemu. Nah, banyaki baca salawat. Insya Allah sidin manamui, pinandui salawatnya. Nah, para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Asyaraqal kaunu ibtihajan biwujudil Mustafa Ahmad. Nah, ketika kita asyraqal, datang wujudnya, wujudnya Ahmad, yakni Muhammad datang lawan kita barataan. Biar kada malihat, tapi kita merasakan kehadirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Munnya Rasulullah hadir, insya Allah ketika kita handak pulang ke rahmatullah, Rasulullah nang manalkinkan la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Amunnya Rasulullah nang datang manalkinkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, penutup dari segala penutup, insya Allah kita bahagia dunia, apa, bahagia kelak di akhirat. Mudahan bahagia dunia dan akhirat. Imbah tu pulang apa lagi? Tiga sudah, nang keempat, it'amu at'aman, menyediakan makan makanan min anwa'il barik, daripada berbagai-bagai macam makanan yang membawa berkah. Ada sini, ada apa makanannya? Yombok ada. Nah, ada uyah ada, gula ada, manis gulanya. Nah, itu menyediakan makanan. Oh, jar siapa namanya? Si Ma'ruf, ada ngarannya Ma'ruf lah. Al Imam Al Ma'ruf nama sini. Ada Ma'ruf sini. Itulah kayaknya. Ma'ruf anak siapa sekarang? Jadi si Ma'ruf berkata, ujar si Ma'ruf, "Man ahya'a maulidi li ajli qiraati maulidi." Nah, barang siapa, artinya ahya itu menghidupakan, hidup. Lalu si barang siapa menyediakan akan makan makanan li ajli qiraati maulidi, karena Allah Subhanahu wa taala, yaitu memperingati membaca maulidku, ujar apa? Ujar Rasulullah daripada Imam Al-Ma'ruf tadi. Imbah tu pulang apanya? Wa jama'a ikhwanan, kemudian menghimpunkan, kalau apa, ikhwanan itu saudara lah. Ikhwan saudara dikumpulakannya kayak ini, dikumpulakannya siapa tukang kiau tadi? Itu nang berpahala banyaknya dapat, salangkahnya mangiawi urang, nah, dapat. Siapa mangiawi tadi? Baharan kah? Untung jua baharan anu, jangan batang sasaknya kasar aja lah. Iya. Salah jalan. Itu kadang dia anu, salah jalan ya, ada sasak kada. Sasak di depan juga ya. Nah, jadi nang mangiawi tadi mengumpulkan termasuk jua. Imbah tu napa lagi? Wa jama'a ikhwanan, kemudian lagi napa nih? Apa ngarannya? Nih memakai baju nih. Wa labisa jadidan, dan memakai baju nang baru. Nang baru tuh nang hanyar ya kalo. Baru, baru hanyar lah. Dipakainya. Nah, imbah tu pulang napa? Napa nih, wa tabakhkhara, mambakar napa? Napa ngarannya? Dupa. Nah, dibakar. Imbah tu pulang wa ta'attara, dan berminyak harum, sudah dibagi tadi minyak harum, nah, sama. Wa ta'attara, berminyak harum li ajli sallallahu alaihi wasallam, hasyarallahu yaumal qiyamah ma'an nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Napa gunanya? Nang maadaakan makanan berbagai macam, mangumpulakan, imbah tu napa, bapakaian nang baru, nang hanyar, nang bagus, nang bersih, sama dengannya napa, inya kana dikumpulkan di hari kiamat, yaitu lawannya para nabi dan para orang-orang siddiqin dan orang syuhada dan orang aulia dan orang-orang nang salih. Jadi kita bakawan gina, bakawan nabi kada dijumbangan, hanya menghadirakan makanannya aja. Nah, cuma wa tabakhkharan wa ta'attaran, minyak harum, bahari bisa dibagi urang minyak harum lah. Karena nang mangantuk saruan pas urang babagi minyak harum, maka dahulu kadada nang bakuliling, wahini ada nang bakuliling mambagi, nah, mamariti kaytu tadi, siapa tadi? Ada bahari ulun kada, ulun julung ka Haji Nurani, Haji Nurani julung pulang situ. Jadi ulun bamanu nah jua tepokan ka muhanya. Panglihatnya nang mangantuk, bajulung pulang, cuk, aduknya botolnya. Ngantuk pang. Aku jua mamuasakan katanya supaya harum ka dalam ya. Terus dia. Nah, jadi alhamdulillah kita kawa memperingati nang menyediakan makanan nanti di hari kiamat dikumpulkan dengan para anbiya dan para nabi-nabi, siddiqin dan syuhada was shalihin. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, belum lagi kisah lahir lagi nih. Hanya kisah anunya, semangat kita mudah-mudahan lebih mencintai Rasulullah sampai rindu kepada Rasulullah. Nya tiga aja pian, cinta lawan Rasulullah. Imbah tu pulang memperingati semakin cinta semakin bertambah lalu kerinduan kepada Rasulullah. Imbah tu bersyukur kepada Rasulullah, kita ni menjadi umatnya Rasulullah. Bersyukur menjadi apa, Nabi kita Muhammad sebagai nabi kita. Imbah tu pulang umatnya sebagai umat nang apa orangnya, umatnya wasatan, umat nang panangahan, tadahulu masuk surga pada umat nabi-nabi nang lain. Alhamdulillah. Makanya jar Allah Ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafur." Jika kamu mencintai Allah, ujar Allah Ta'ala, jika kamu cinta lawan aku, ujar, ikuti aku, Rasulullah hai. Nah, jadi barang siapa mengikuti aku dan mengikuti Rasulullah, maka Allah mengampuni segala dosa. Karena Allah Maha Pengampun dan Penyayang. Jadi banyak minta ampun kita di rumah. Astagfirullah Rabbal baraya. Ada lagi apa lagi? Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafi'li amalan maqbula wa wahab li rizqan wasi'an. Mudahan diberi rajaki nang luas berkat Rasulullah. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, manakala Rasulullah dihamilkan oleh Aminah, Aminah ditanya oleh orang, "Wahai Aminah, apa yang engkau dapat, apa yang engkau rasakan ketika menghamilkan Rasulullah?" Apa Aminah menjawab, "La tajidu tsiqalan wala ilala." Kada merasa barat dan kada merasa lelah dan kada merasa uyuh dan jadi balain lawan bibinian bini kita, bila yang batianan maka semakin ganal. Ya kalo, artinya hamil tuh Haji Nurani semakin bulan semakin baganal. Ada sidin kadada baganal parut Siti Aminah. Tahu Aminah, Aminah kita nang ada di Tembakang. Ulun mamadahakan bibinian ni Aminah barataan. Lalakian ni pang Abdullah, itu nama siapa Abdullah? Nama siapa Abdullah? Apa bakal aja benar. Bakal aja. Itu Abdullah itu kuitan Nabi. Jadi, coba mencari juga Abdullah pambakal. Apa arti Abdullah? Apa arti Abdullah? Arti Abdullah nang apa? Apa bakal? Arti Abdullah tuh hamba Allah. Nah, jadi kita nang di sini Abdullah, Abdullah pada zahirnya si Haji Nurani, Pak Haji Mawar tuh, Bapak apa guru kita Mastur tuh pada zahirnya, namun pada hakikatnya kenapa dipadahakan Abdullah? Karena menyambah Allah. Percaya kah kada kah anaknya kada jadi hamba Allah, jadi hamba apa? Kada percaya. Nah, ya Allah, jadi Aminah itu apa artinya? Amanah artinya orang dapat dipercaya. Itu kuitan Nabi, makanya amanah, amanah, amanu, amanat, melaksanakan amanat, membawa Rasulullah hal keadaan hamil kada merasa barat. Tahu binian kita Aminah, Aminah nah ada bilanya hamil sasaran kaya Pak Haji, Pak Haji jangan ditakuni. Kada jua merasa lah. Cumanya berkat Muhammad, insya Allah Kada pakai coret jua karena ini berkat Rasulullah. Jadi dah yang hamil Aminah, Aminah. Mudahan jangan merasa uyuh. Maka kada kawa gin. Bilanya menghitung sabulan tuh nah. Ini bila sabulan namanya apa ngarannya dalam Al-Quran tuh nutfah namanya, setetek air. Air napa? Mereka memadahkan setetek air. Hina aja. Padahal setetek air mani, ma tu mengenal ni itu nur yang sebenarnya air nur Muhammad namanya. Cuma kalau nanya air nutfah namanya. Lalu menjadi segumpal darah, lalu ngarannya alaqah. Imbah alaqah lalu segumpal daging namanya mudghah. Imbah tu segumpal lagi babantuk namanya khalaqah kajadiannya. Imbah kajadiannya babantuk lagi nur namanya. Babantuk lagi lalu apa jar Tuhan dalam surah Al-Imran ayat 6, "Yusawwiru lakum fil arham kaifa yasha, la ilaha illa huwal azizul hakim." Kami bantuk, yusawwirukum, kami bantuk manusia di dalam rahim, arham, rahim ibu. Ini bentuknya kayak kita nih. Asalnya setetek air, lalu menjadi-jadi sampai alaqah, lalu khalaqah, jadi bentuk manusia. Lalu ketika itu dinamai sudah berbentuk, lalu dibuat nur. Imbah dibuat nur, lalu itihi jari tangan kita apa kalimahnya, lalu bernama Allah. Lalu imbah bernama Allah, 9 bulan 9 hari bernama ismuhu Muhammad kaluarnya. Lalu Muhammad barataan itu bentuk kita barataan, makanya jua pinandu lah kita lawan Muhammad, Muhammad diri nang di Madinah tu Muhammad Nabi namanya. Ini diri-diri daripada setetes air nur Muhammad namanya, supaya kita kenal lawan Rasulullah. Mudahan kita pinandu, karena kembali kepada asal mulanya kita dijadiakan daripada banyu kembali ke banyu benyalam berarti. Artinya kembali kepada rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang mati, cuma mati itu biasanya ke tanah, tanahnya tuh tahu kita. Karena di dalam diri kita ada tanah. Apa tanahnya? Sifat Jalalullah, kebesarannya Allah. Tambah lagi ada sifat Tuhan, Jamalullah, kabungasannya Allah. Menjadi rupa, rupanya wa khalaqal insan ala surati rahman. Kami ciptakan manusia atas rupa Tuhan, bukan rupa Allah tapi rupa Tuhan. Mana rupa Tuhan? Qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Nah, itu pang kudrat iradatnya Allah diadaakan di diri kita, tapi itu amanat diandaki oleh Allah, kita bawa amanat. Jadi Aminah ini membawa Rasulullah. Jadi jar sidin kada barat kada mengamilakan Rasulullah, kada merasa barat, kada merasa uyuh. Wallah akhaffa bibarakati Muhammad. Bahkan di sini demi Allah malahan lebih ringan karena berkat Rasul. Mudahan hidup kita nang sulit berkat Rasulullah jadi mudah. Mudahan bibinian kita nya nang baranak mudah. Mudahan baranak salamat. Nih, ibu-ibu ada takuni, ada nang hamil kalo? Nang hamil tuh gara-gara napa? Batamu. Batamuan apa? Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi tadi sudah lahir tanggal 12 Rabiul Awal. Kita kanal barataan bulannya bulan Rabiul Awal atau Rabi' itu bahasa kita kakanak baru lahir. Kakanak Rabi'ah, lalunya Rabi' itu Rabiul Awal. Jadi ada Rabiul Awal, ada Muhammad Awal, ada Muhammad Rabiul Sani, Muhammad yang akhir. Jadi ada awal, ada akhir. Nah, kita kisahkan ini Muhammad Awal nang di Madinah. Nah, akhir nang di Madinah itu mencontohkan kepada kita kayapa sidin sambahyang. Makanya laqad kana Rasulullah uswatun hasanah. Jadi kita contoh kepada sidin, sidin sambahyang, umpat jua sambahyang. Kita apa, kita puasa, Rasulullah puasa, umpat jua puasa, Rasulullah panyabar, panyabar jua kita. Nah, Mudahan kawa mengganti sabar. Nah, kemudian tanggal 12 Rabiul Awal lahirlah Rasulullah hal keadaan apa jar? Sajidan, syakiran, hamidan, ka'annahul badru bitamamih. Sallallahu ala Muhammad. Kita sambut Rasulullah lahir ke alam dunia dengan salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi memang kita sudah mengerti bahwa Rasulullah hadir. Dalam maulid ada walau anna amilna kulla hinin li Ahmad maulidan qad kana wajib salatullahi ma lahat kawakib Ahmad khairi ma akiban ajaib. Walau anna amil, jikalau kami bahwa mengetahui, mengamalakan, anna amilna kulla yaumin, tiap-tiap hari maadakan maulidan. Lahir Rasulullah setiap hari. Muhammad, Muhammad lahir setiap hari. Kulla yaumin li Ahmad, bagi Ahmad maulidan lahir. Ahmad nang mana? Ahmadnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah dipanggil di langit Ahmad, di bumi Muhammad namanya. Mudah-mudahan paham untuk ini. Kemudian di sinilah kita dapat daripada apa, Al-Imam Al-Qusyairi, wa kulluhum min Rasulillahi multamisun gharfan minal bahri aw rasyfan minad diyami. Burdah kalau dah. Wa kulluhum, bermula kamu kalian sabarataan, min, minnya tu min, napa ngarannya? Min mubtada, pamulaan. Artinya Rasulullah mandapati kita sudah. Wa kulluhum min Rasulillah. Kulluhumnya mubtada, al jar wal majrur bi min, ngapa habarnya? Ai Rasulillah datang. Makanya Rasulullah membawa habar Rasulullah sudah memperdapati kita. Rasulullah sudah memperdapati kita. Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun. Sidin memperdapati kita laksana mancibuk ke manciuk kah? Mancibuk, manciuk atau mancibuk sama kah? Mancibuk banyu nang ada di lautan. Artinya kita tuh seperti banyu ada mesra diri kita lawan Rasulullah. Aw rasyfan minad diyami, atau bagaikan air hujan nang titik ka dalam kadiaman kita, yang ada batang tubuh kita titik satu titik daripada banyu, yaitu daripada rahasia Nur Muhammad tadi. Sudah didapati sidin. Alhamdulillah, bersyukur. Alhamdulillah. Yang ketiga, kita bersyukur adanya Rasulullah. Thala'al badru alaina, wajaba syukru alaina. Kita ni wajib bersyukur lawan adanya Rasulullah, lawan adanya imamnya kita adalah, imam kita adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bersyukur juga. Kuncinya bilanya bersyukur, ujar Allah Ta'ala, napa? La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Bilanya bersyukur, kutambahiakan, ya Rasulullah, tambahi lagi, ya Allah. Tambahi apa? Nikmatnya. Apabila kada mansyukuri, maka awas ya Tuhan, azabku lebih pedih. Nah, jadi kita ini bersyukur datangnya bulan Ramadan, apa, Rabiul Awal. Mudahan kita diberikan Allah Ta'ala rahmat, mudahan kita diberikan Allah Ta'ala ketenangan hidup, mudahan hati kita, jiwa kita tenang menghadapi masalah itu, kesulitan hidup, karena kita ini diuji Allah Ta'ala bermacam-macam uji, ada ujian liwat pujian, ada ujian liwat cacian, ada macam ujian lagi lain. Yang penting bila sudah kita lagu Sekumpul, ulun bawakan. Ada kalau pian kena bawakan lain, beli makanan habiri. Ini permintaan dari mama ulun yang di seberang bagana di Lanting tu, mama ulun ni, mama angkat lagi halus, mangkat hitam lawan sidin. Nurjannah nama sidin. Cahaya surga sih. Saripah. Di sidin kena bilanya sawatakan dia bawakan lagu, barangnya lagu Sekumpul kan. Apa habiri lah. Sabuting aja ulun maknaiakan. Napanya? Man yalumni fi gharami talama asyiq jamala. Man yalumni Iringnya kan? من يلمني في غرامي طالما أشف جمالا. يا مكرم، يا مؤيد، يا ممجد، بالشفاعة أنا، أنا لها. أنا، أنا لها. Apa lagunya? من يلمني, barang siapa orang yang mencaci, menghina, tapi aku kada peduli, soalnya aku tenggelam karam dalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tenggelam, ada tenggelam itu bahasanya aku, jar guru, sudah mesra kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biar orang mencaci, menghina, tapi aku kada peduli. Bila orang mencaci, kita lawani sama ai. Si Jamarat batamu lawan si Jamrud. Jamarat itu nama iblis, setan. Jamarat, lawan surah Al-Jumarat. Nah, Jumrah. من يلمني في غرامي, selama aku masih asik lawan si Jamalak. Jamalak siapa? Selama asik rindu lawan Jamalak. Apa Jamalak? Jamalak tuh fi'il apa? جمل جمل. Jamalak fi'il apa? Fi'il pasti sing aku memandang kerinduan lawan si keelokannya Rasulullah. يا مكرم, wahai orang yang dimuliakan. يا ممجد, wahai orang yang tinggi. يا مؤيد, orang yang dikuatkan. ها أنا, ها itu artinya di sini, di sini. ها أنا, ها أنا, aku, aku di sini, di sini, gitu. ها أنا, أنا لها, لها itu siapa? Ialah Rasulullah. Mudahan bakawan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wabil khusus kita di Tambakang, mudahan berkat syafaat Rasulullah datang terus, karena di Tambakang bermacam-macam kegiatan maulid, burdah dan sebagainya, dalail dibaca haja. Mudahan dengan berkat kita baca itu maulid tiap minggu, macam-macam acara lah. Mudah-mudahan kita barataan sekali lagi bakawan lawan Rasulullah. Mungkin di sini aja ulun nyampaiakan, ada lebih kurangnya ulun minta maaf kepada pian barataan, wabil khusus kepada panitia langgar, yaitu yang mintakan kepada ulun. Sekali lagi ulun sudahi dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.